Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, tadwilt Iswi n JSK, tadwilt Micro Ouvert, ara d-yawin akken twulfem, akken nwulef, isallen ineggura n wayen yeɛnan leqdic dagi di Tizi Uzzu, ayen d-iḍran dagi di Tizi Uzzu, akken diɣen ad d-nawi ɣef terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel, la JSK. D acu kan, ass-akini la bande-annonce neɣ amek i s-qqaren, la bande passante neɣ cwiya teɛwej-aɣ cwiya, la dernière minute, ur d-yetteffeɣ ara mliḥ la qualité n l'image, ur neẓri ara acuɣef, balak d ayen icudden ɣer ttawilat-agi nesɛa kan akka d imecṭaḥ. Dɣa ass-akini nebɣa ad d-nawi, ad nkemmel awal-nneɣ ɣef wayen i d-yellan, i t-id-nebda iḍelli. Nebda-d akken teẓram ɣef lexbar i d-yeffɣen belli Mass Crif Mellal yebɣa ad ifk isem s wudem unṣib uselway, lḥerma i Saɛd Rebrab, tessnem, d win yesɛan takebbanit tameqqrant imi qqaren Cevital, donc ad yuɣal président d'honneur, i lweqt ideg llan wiyaḍ diɣenni i yettazzalen neɣ i yekkaten bac ad rren aselway aqdim n la JSK, Mass Muḥend Crif Ḥanaci, d aselway n lḥerma terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK. Ayakini ihi yetteddu wawal fell-as, i lweqt ideg yeffeɣ-d diɣenni belli ass-akini ad yili imahat nnejmaɛen, ur d-nvérifié ara ḥaqiqa, ṭṭfen-aɣ kra n lecɣal, ad d-nejmeɛ, s-qqaren le comité neɣ le club amateur, le club sportif amateur, le CSA, yettabaɛen la JSK, bac ad sqerdcen kra n tlufa gar-asen, imahat ad d-awin akkit timsal-akini, akken ad d-awin diɣenni ɣef wayen yeɛnan le capital, l'ouverture du capital n la JSK. Ur ẓram tura, ar tura, akka ar teswiɛt-agi, mazal ur d-iban ara kra ɣef waya. D acu kan, kra isallen qqaren belli aṭas n wid yettabaɛen la JSK, yettikin, les membres de la famille, la grande famille la JSK, akken tettwassen, llan wid yebɣan ad as-inin i Crif Mellal ad d-yawi, ad d-ibeggen idrimen i yenwa ad ten-id-yawi, qqaren azal n 50 imelyaren n centimes. Donc, ass-akini ad d-nawi ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tessiwlem, d aya, ur ibeddel ara kra n wayen nniḍen. L'équipe n la JSK attan tettkemmil leqdic-is, tettheggi, xas ass-akini waqila win ad reyḥen cwiya, ad d-uɣalen akka kra n wussan, ad xedmen, ad kemmlen aheggi-nsen i temlilit n Lmuludya Wehran ara d-yilin ass n 20 yebrir akini ɣef 4 tmeddit dagi deg unnar umenzu n Nuvember di temdint n Tizi Uzzu. Nniɣ-awen ass-akini nesɛa la bande-annonce akini tekra-yaɣ-id cwiya un petit problème. Yerna la dernière minute, la bande passante. Yernu à la dernière minute i ɣ-d-teɣli, tettwalim imahat l'image ur tqeɛɛed ara. Maɛlic, ad tt-neḥseb d ṛṛadyu akken qqaren. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim ɣef wayakini, wi yebɣan ad d-yessiwel, ad d-yini ɣef ayakini la présidence d'honneur n la JSK, amek i tt-tettwalim, amek i tettwalim diɣenni ad tkemmel ar zdat, diɣenni akken t-id-nenna le titre l'émission akini, Mellal, la société par action, xaṭer c'est une société par action la JSK, akked le CSA, neɣ le club sportif amateur i yettabaɛen la JSK, parce que tella la société, yella le club sportif amateur, i ɛla ḥsab wayen i d-qqaren yettales azal kter n 80% n le capital n la JSK deg ifassen-is yella, yesɛa le poids-ines, ma akkagi nebɣa, ma yella wid yessnen kter-nneɣ, wid yessnen kter n waya, tamsalt n la JSK, ad ɣ-d-yeḥku ladɣa lqanun d acu i d-yeqqar, amek i tleḥḥu la société par action, le club sportif i yettabaɛen, u yeffeɣ-d belli la JSK dayen ad tsemmi yiwen mass dakini di Tizi Wezzu, akken ad yili d netta ara iheddren s yisem n les supporters ar la Ligue akked la FAF, axaṭer ṭelben-asen-id, ilaq ad yili wayakini, ilaq ad yili un club de support. Donc, semman-t-id ussan-agi i t-id-yenna Crif Mellal, d acu diɣen i d le rôle n les supporters di la société-akini par action, di la JSK en général. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim ɣef aya, d acu kan uqbel imahat ad nɛeddi ɣer wayakini, ad d-nawi ɣef kra n tsertit, ɣef tsertit, dakini, di ass-akini, yeffeɣ-d yiwen wulɣu sɣur le Bureau national des élus progressistes du RCD, i d-yennan akkenni belli le collectif-akini akked les élus-ines, les élus le RCD, ad agin ad d-ikkin deg uheggi neɣ d usɛeddi n tefranin n 4 yulyu i d-iteddun, le 4 juillet i d-iteddun, nnan-ak ayakini ur t-qbilen ara, ur d-ittili ara, donc nniɣ-as kan ad wen-id-sɛeddiɣ imahat tteswira i d-yeffɣen tameddit-akini, donc les élus, le Bureau national des élus progressistes du RCD, ur neẓri ara isem-inna des élus, le Bureau national des élus progressistes du RCD, ma d les élus akked le RCD, neɣ le Bureau national-inna kan, neɣ amek, yeɛni, tiswiɛin, imi ara d-teɣreḍ les textes, ilaq ad twezneḍ mliḥ lmeɛna-s, imahat mačči akked les élus du RCD, neɣ ur tt-nefhim ara. Dɣa ass-agi diɣenni yeffeɣ-d wulɣu-agi sɣur lmir Iɛekkuren. Iɛekkuren i d-yennan belli yugi ad yexdem akk la procédure-nni, révision-nni, neɣ la préparation des élections présidentielles n 4 juillet i d-iteddun, par respect à la volonté populaire, dont je tiens ma légitimité, ainsi que ma conviction personnelle, akken t-id-yessefhem, et le respect de la décision de l'instance judiciaire de ne pas accompagner cette opération, imi d les juges libres, ula d nutni ugin ad kkin deg wayakini. Ur neẓri ara tura ar wanda ara tawi temsalt-akini, amek i tt-tettwalim, tzemrem ad d-tawim fell-as diɣenni ɣef les élections-akini, amek ara d-ḍrunt, ma d-ḍrunt, amek ma yella lmir ur d-ikkan ara, ma yezmer ad ten-yekkes lwali, axaṭer l'administration-agi txeddem, ticki yiwen ur ixim ara, tezmer ad t-kksen. Ça dépend tura amek, d acu i tettwalim i temsalt-akini. Tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim ɣef wayakini. Voilà. Donc, d wakini d l'actualité n wass-akini. Nekkini kan, la bande passante-akini tuqem. Nniɣ-as imahat ad uɣaleɣ akka waḥed n 10 dqayeq, ad nuɣal ar ssid-akini, surfet-aɣ 10 ar 15 dqayeq, axaṭer ça me dérange complètement dakini, amek ara xedmeɣ leqdic-akini. Ma tebɣam ad d-nuɣal akka, donc, neɣ ma, init-iyi-d ma yella tessufɣeḍ-d l'image ɣur-wen bien neɣ xaṭi, ayaki i d-nettqeddim akkagi. Voilà, donc, d wikini i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ ass-akini, imahat, d acu kan ussan-akini ayen yessefraḥen, imahat d aman i d-inneflen i d-ineflen deg ubaraj n Taksebt i tikkelt tamezwarut deg wasmi yettwabna, imahat lbaraj-akini, neflen-d waman, yeččur, yeččur armi d aqacuc-ines, lbaraj n Taksebt, akka d-tettwalim tteswira-yakini, yeččur, yeččur, mačči d kra, i tikkelt tamezwarut i d-yella wayakini, d ayen yessefraḥen, d lfal lɛali, ncallah d lxir ara d-yawi ɣef tmurt. Nxir-d kra n ttṣawer diɣenni, imahat ad tent-id-nkumunti, akka twalam aserdun-akini, neɣ d awic, sbubben-as meskin, armi twalaḍ l'excès, anda akk yella l'excès, yettawi-d ayakini, armi d ayen yerheq meskin, yeɣli, ur yezmir ara ad iḥerrek, ruḥ tura ḥerrek-itt, anwa i d aɣyul yettemsal am akini, ma d wakini neɣ d win i s-id-iɛebban akka annect-ihina, yeɛni aɛǧaba amek i ssawḍen yemdanen ttɛettiben akka les animaux, ttɛettiben-ten akkin. Takini, dakini diɣenni d yiwen, teffeɣ-d di Facebook tameddit akini, anda twalam wakini i d-yewwin akka, yettawi donc ssiman d ṛṛmel ixelḍen d winnat, donc twalam yekcem dihina, c'est une bétonnière, camion bétonnière, anda yekcem, yekcem, yeḥṣel, yekcem, yeḥṣel dihina, yeɛni yeɛǧaba amek i yenwa ad idegger, ad iɛeddi, neɣ amek yebɣa, neɣ ad d-yessewḍen le pont-ina, neɣ yeɛǧaba, yeɛni ar wanda ssawḍent tlufa. Donc d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. Tura ma yella tebɣam ad tessiwlem, ma ulac, ad nrelansi le système nneɣ, akken imahat ad d-iqeɛɛed, ad d-qeɛdent les images dagi ɣur-neɣ, u ad qeɛdent ɣur-wen. Donc asawaḍ, ma tebɣam ad tessiwlem, neɣ ad neḥbes le direct akini. Ayama ad d-nefk parce que ulac l'image, ulac complètement. Akka, ad neḥbes kan i axir. Tanemmirt, ar tufat.